Сапалы техниканың еңселі ордасы ретінде танылып үлгірген мишта дүкеннен тавар сатып алып, оның 12% құнын кері қайтарып алуға болады. Заманауи техниканың барлығын арзан бағамен дүкен төресінен сатып алу мүмкіндігінен қапы қалмаңыздар. Жеңілдіктер науқаны қазанның 14 мен 20 аралығында өте дүкен төресінде ойылған тұрмыстық техника сандық цифрлық форматтағы ұялы телефондар, теледидар мен кір жуатын машинаның алуан түрін қалтаңызға салмақ салмай сатып алуға сығыңыз. Уважаемые жители и гости города, такой кэшбэк 12. Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, мечта дүкендер желісі кезекті жеңілдіктер науқанын жариялайды. Біздің дүкеннен тауар сатып ала отырып, оның 12% кері қайтарып алуға болады. Акция қазанның 14 мен 20 аралығында ұйымдастырылады. Отбасы бюджетін үнемдейтін тамаша жеңілдіктер науқанынан қапы қалмаңыздар. Сапалы техниканы, озық үлгілерін арзан бағамен сатып алу мүмкіндігінен қапы қалмаңыздар. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекен жайында орналасқан Азиз Сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 10-1 мекен жайында асыға күтеді. Мечта бұл. Армандар орындалатын мекен.